Хетий вай, дӀасакхочур ду тӀаккха, нахала де тӀаккха. Хасиев Майрбек, пидорас ю, цхьа крутой рейс, цхьа кеман тӀехиъна. ХӀунда аьлла был, хӀунда аьлла бохуш. Со хьежа ма еш, амма Майрбек, хьо кхин Европе йогӀий хьажа, хьан ден тӀен хьакха вон да варг. Хьо европейский цивилизованный цхьана пачхьалкхе гӀо, даже и Турци йогӀа йиш йоцуш, ас хьайн ден тӀен оьхуьйтур ду хьо. Хьайн ден тӀен Далла хьакха ваха, ехкера суьйли пидорас, блядь, ишак грёбаный. Иза Турцехь даьш, я де дин къамел дий, нах бой ахча луш. Ас хьуна иза Турцехь мара доккхур ду кхин. Хьо Турци йогӀу ца яхьаш, нир оьхуш лелар ю-кх. Жуьгти махка ас дийца ца, ас жуьгташ хьан къамел уже дӀадахьийтина хьуна. Хьан ден неӀалт, хьан варе ден цӀен сеттал. Это, шу нохчи бай беза, оккхал ахча лур дара оха боху, шу суьйли ю. Хасиев Майрбек, ю хезаш ю? ДӀаязвеш ю, ара хьакхуьй хьан чу оьхуш йолу ишакаш ю Дагестанера, кхунах гӀуллакх дац цунах, вай тхо элур дан, тхо битталур дан. Хьан къамелан жоп дала дезар ду кхара. Хьо кхин Европе гӀур цхьана меттахула леле хьажа, костюм хачий доьхна. Хьайн халат тӀе а ваьхна, иза Дагестанехь Ӏийр ю хьо цхьана кишлакехь, ублюдок. Хьо кхийтарий? Хасиев Майрбек, дагестанская вообще, хӀун ала цара? Иша, вай вукху сечунах хӀун олу цара? Ас леха или ас лийца бохуш, вукху чӀогӀа ма дийца. Ас леха, ас леха, ас леха. Может, осёл еш хила там ма бу вендетта, Иван. Цо маситтаза разный олу, цкъа ас леха олу, цкъа ас лийца олу. И готов говорить обо всём прямо, недвусмысленно, в лоб. Махачкала сегодня является неофициальной столицей геев на Кавказе. То, что у нас, оказывается, в городе есть два гей-клуба в центре города. На вид брутальный, там, с бородой, будет иншалла, машалла говорить, но при этом любит мальчиков. Мы также будем упоминать вот этих людей. Эту сторону никто не упоминает, кроме религиозных деятелей, и то изредка. Знаю тех, кто были ахишками, сегодня они законченные заднеприводные. Чуть ли не 85% девушек лесбиянки, которые прямо сосутся у себя в столовой. Это, ещё раз говорю, это и среди спортсменов, именитых спортсменов, среди представителей власти. Наркотики, тот же мефедрон, какую роль играет в этом? Это положение именно где вот это сообщество заднеприводных. Вот, пожалуйста, спортсмены. Машалла, бля. Цец ма дийла кхе, пайхамар хилла шун задни. Назовите имя, фамилию, отчество. Какого года рождения? 2003. Вы где проживаете? Город Хасавюрт. Сейчас подробнее расскажите, пожалуйста, за что вы доставлены в отдел? За то, что выбросила ребёнка на мусорку. И хиджаб хӀинца мукъана дӀа ца йохку, на мусорку ребёнка выбросить вообще. Научи долбанутого молиться, он себе лоб расшибёт. Думаю, вообще, что вообще коьртан дика яц. Хьожжехь коьртан дика боцурш дӀаоьцуш ву боху иза, Букерец. Бах, сан къамел деш ву со, сан къамел деш ву со, цӀера курсиве гона конкретно, да? И ша мел волу коьртан галваьлларг вац вай, цхьа могуш доцу бераш уьш дац, уьш ша берг хьуьжарехь бу баккха, и нах бу баккха хьуьжарехь. Вообще, пол Дагестана баб снимаются в Дубае. Пол Дагестана. И это знает весь Дагестан. И те же самые ваши мужья с ними тусуются, и ваши семейные деньги дают за вот этих шлюх, и оплачивают, и прочее. И вы их палите, и потом вы говорите, что виноваты какие-то другие. Прежде чем видеть чей-то сторис в Дубае, Наверное, вам нужно будет закрыть весь поток вылета женского, чтобы блядство дагестанское вот здесь не распространялось. Давайте не будем говорить о том, что какие-то сторисы мои вызывают какой-то дисбаланс у нас в Дагестане. Половина шкур, блядь, дагестанских здесь сидит. О чём вы говорите? Умоляю. Давайте будем выкладывать все страницы, чтобы ваши мужья и ваши жёны и прочие видели и знали, сколько кто стоит и кто кого снимает. Суьйре хьажан хӀокху чохь, ИбрахӀим, Ӏала сацалуш воцуш, хӀара чу татталуш, аде дукха. ХӀун ю хӀара, хӀо йишала, Мог подумать, что в нашем прекрасном Дагестане горянки. Горянки. Это же не какие-то пришлые люди, это наши с вами аварочки, даргинки, лачки, кумычки. Это все национальности. Они употребляют наркотики. Кого-то, поверьте, уважаемые братья, кого-то сажают мужья. Да, чтобы им было легче добывать наркоту. Вы же сами знаете, что женщина, она более зависима. Машалла. ИбрахӀим, иза радио Маршо чу ас последний чукхоьссина цхьа молла ву, иза хӀоттий аьтту бала. Эй, нормальный диски поставь, да. Эй, нормальный диски поставь, да. Девешин йоӀан маркхет муха мегар дац, хабар йийцар царам бохуш. Аса сан накъосто къамелаш динера. Иштта и хьарам ду бохучарна ле а лийнера, делахь а, сан накъостий чу йоккха боьхалла кхаьчча. Кхоьруш ву со иштта боьхалла сайна чу ярна а, иштта долчух ларвала хӀун дийр дара те? АллахӀ Дала а, Цуьнан элчано а цхьа хӀума хьарам ду аьллачул тӀаьхьа, вайна и бегашан ду моттадеш ма дац. АллахӀ Дала хьарам дерг хьарам дина ма дац, уггар хьалха хьан дин лардархьама бен, хьо хьой ларвархьама бен, хьан сий лардархьама бен, хьан хьекъал лардархьама бен. Девешин йоӀана тӀевалар сий лардар ду, дуй? Ду де, ду де, гӀиллакх ду. Дала хьарам дина долу хӀуманах хьо ларвелча. АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху: «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم». Цхьанна йогӀуьйтуш, йогӀуьйтуш. Муъмин ду. Пайхамара шайн балхангахь. ЙогӀуьйтуш йо, ИбрахӀим, йогӀуьйтуш йо. Игара сацам бар. Дала пайхамар аьллий, вайн цхьа а харжам бац. Мегаш ду Дала пайхамар бахьа, вай девешин йоӀана дан мегаш ду боху. Моттийла Дала пайхамар хӀара бах аьллачул тӀаьхьа, цунна дуьхьал вайинчул тӀаьхьа, хьо паргӀат. Тхо вешин зуда иза шо кхаьчча. Ха, ха, дӀаяхийта мегаш ду. Аллаху аьллий. لهم عذاب أليم. Ларлойла боху АллахӀ Дала Делан динанна дуьхьалонаш еш берш. Дала пайхамар аьллачунна дуьхьалонаш еш берш ларлойла ма боху. Хьанах? Шу АллахӀан, шу пайхамаре дӀабаьшшаг ву-кх. АллахӀ Дала хӀокхахь фитан дега-дега хьалха даьккхина, и чӀогӀа долу дера. И фитан хӀун ду? Куфрал дагах хьарчар, нифакъал, ширк, зайгӀ Ӏанид-дин, динах дӀахьовзар. Мел кхераме ду иза. أو عذاب أليم, я лазаме хила долу Ӏазап кхачарх ларлойла ма боху АллахӀ Дала. Вайна Дала пайхамар аьлларг цу тӀехь соьцуш дерриг беркат ду. Цу тӀера дӀа Вот, вот. Хьажал, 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 хьажал. Уьш бу вайн. Мел чӀогӀа лардан дезаш ду и хӀума. Тахана ЧӀогӀа лардан деза, чӀогӀа лардан деза. Цхьа къамелаш деш, кхераме ду иштта долу хӀума. ЧӀогӀа лардан дезаш ду иштта долу хӀума. Шишина тӀевала ца мега бохуш долу хӀума чӀогӀа кхераме хӀума ду шуна. Ду, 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 ду. Веза, АллахӀе верза а веза. АллахӀ Дала Шен нийса некъа тӀехь нисдойла вай. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Вай АллахӀан нийса некъа тӀехь нисделла хир ма дацара. Цу АллахӀ Дала Деши, дӀа ца дисинехь шу пайхамаро вай нислур дац. Хьовсийш, хьовсийш, Вендетта, ИбрахӀим, хьажа. И хаттар хезира-кх шуна. Иштта девеши йоӀ, короче, иштта, хьан шишица иштта мегар дац аьлла, хӀума коьрта чу деана, боьхалла тӀееана шена боху вукхо. ХӀара объяснять деш ву-кх. ХӀинца и хӀума, короче, аша къобал ца еш дацахь, шу вообще дӀайолла хӀума шу шуна. И вай лардан, вай гӀиллакх вукхо юкъахь оьздангалла лаьттар ю боху вукхо. ДӀа чу тоха боху, бай. ХӀей, Делан неӀалт хуьлда шуна. И накха лорбар дац. Иза деза массара, ши ларвар, ларвар. Ма калана кулла мулла чу тухуш гири он цо, раз. Давай, ничего, я, ты, да, значит, я. На, хӀинца хьовсийш, ас боху, со тайпана тӀерло ву галанчой. Ши чиг дӀахьаьжча дагадеанарг пидорас ю боху ас. Со иштта ийман вахделла сан. 100% поддерживаю, со, амин. Ийман гӀийла ду-кх сан, дуй? ГӀийла хьо, короче, берд, кӀима берд дӀадоккхуш ву-кх хьо. Юкъара, кӀима берд дӀадоккхуш ву-кх хьо. Астагфируллах. Цо аьллий, Далла пайхамаро, всё, и тӀелаца дезаш ву-кх хьо, муха далахь, ийман бердиг ду. Да, Абу Пир, аса даккхо кхаъ, цӀахь вай, цӀахь и хӀума дуьйцуш дац. Сан чохь хилла къамел ду-кх, вай цӀахь и хӀума дуьйцуш дац. И хьехам бац, Вендетта, хӀара мичара хьабеш ву? Хьажа, хьажа, хьажа. И къамел дац, ас сийсара цхьаьна телефон тӀе юха, цӀахь ву и нах. И дӀахазийча, вай Дела даллалц хьан хӀун яздинче, хӀун яздина? Бах, дац, собар де, собар де, бах, дац, хьо ма вала, дӀахазахь ца, хьо палхир бу хьуна къамел. Всё равно дӀа чу, дӀабар, дац, полностью, чу хьалхаваьлларг, церан хьалхаваьлларг вац, главный эмир. Цунна, короче, полностью дӀаделира-кх, дац. Рамса, хьехам цо хьабайтла аз, аят хӀума тӀе а тоьхна. Иштта деши йоӀан, и дар шу къобалдеш дацахь, шу иман заьӀап ду аьлла, аз жим эфир йоккхур ю ас, минута славы лур яра ас, иза пидорас яра, нохчийн мотт буьйцуш, аш хӀинца гайтина. Сабар дӀайоуьйту шуна, дӀайоуьйту шуна. Сан ма гатде. Ва кулла мукулла, дӀайоуьйтуш гири он, вес. Ва кулла муллам ца, сон соьгахь аят ду-кх шиъ цхьаъ санна, деши йоӀ дӀанисъяр хьанал ду аьлла. ЦӀахь беш дац бара пока, цӀахь болчара хӀумма ца олу бара молланаш. Но гуш бу бара шайна ша верге цӀахь мел йолу молла дац. И дац а ца олуш, короче, ша хӀинца тахана аптеке а вахана, шен цхьа накъост ву бара молла. И эмкал шиш дац, и шена ца хаьа бара цо, дац и гӀуллакх. Аптекехь духкуш дуй цӀахь, бусалба аптекаш ю бара, ду хьуна, эли ас. Ша тахана ваха а вахана, литр и эца а эцна, тховса суьйранна и молла волчу гӀур ву ша бара-кх. Пиво-малам ца магийра вай, хӀара эмкал шиш ма ю вай, ваха гӀур ву ша бара-кх. Ай, бля. Да, ма къизниг ву, хӀинца кхидӀа ву. Давай, ас отдельно дуьйцур ду вай, ламанхо, вообще къаьда дара. Простой ма вац важа, хетий? Вочур ара кхуьйсуш, вочур лучу вац со. Хьан хьуна хакерш тӀехь уже, йоккха стаг, тхо пидорас ю хьуна, хакерш бу хьуна тӀехь уже. Дела, и шен курдюк я тӀе карзгӀела и он просто. Ламахо, дела, кхийр, кхийр ма ву. Курдюк ю цу тӀе а оллел. Кхийр ма ву. И курдюк дӀа а яьккхина, газан санна хьалахьаьвзина цӀог хилийта волу оллу шен. Эга хьоьга къустопа. Иза гуш. О, ицхал эслама калдехар ай, о, дела, да, ма ацалушу. Шен цӀога гуш дерг дац, и курдюк дӀа а яьлла. И цӀог гуш долу и бехк ма биллиш суна, Делан соьгара. И хӀуй, и газан санна и хилийта воллу шен, дац. Делан неӀалт хуьлда. ЮьӀаьржа хӀуттур ю хьо, шнир, мосуьттус дӀакхетталун аьллера. Тергал ца веш, Ӏад вуьтуш вара жима ву, берийн хеннар ву, хӀара на самом деле вай чуьра берийн хеннар ма вай хӀара. ХӀокхо дуьйцург хьалха а даьккхина, лелар несерьёзный ду бохуш, дац, Дела, вакхийша, Дела, бер ду, дӀадитийша бохуш. Не, хӀара хӀокхунна ша тергало лаьа. Эди хӀокхунна, цхьа внимание проситься деш, цхьа бер ду хӀара на самом деле. Хьо доиграться дийр ду ахь, кхетий хьо? Хьо стаг хӀума яц хьуна, со вевзинчул тӀаьхьа хьо юхавалахь, да, со стаг хетар вац, хьо задний ма тохалахь. ИбрахӀим, хезий хьуна тӀаккха хӀинца, ламаз хӀочун хӀинца? ХӀора дуьйцург дац. Делан неӀалтал хьуна, Дела. Да, ю суьйли, ю хьан чу хетта, да, тахана, чохь къа де ду-кх суьйли, бен бу-кх хьан чу хетта. Дика ду-кх шуна тӀехӀотта кхин стаг воцуш, дац? И суьйли йоцург дуй? Нах ма яцара шу, дуй? Кхин шаьш шенниг бен, кхин хир юй шун? На, хӀинца хиъна Ӏаш ерг яцара, цуьнга иштта хьаяза, бара, хьо хӀун дуьйцуш ю, иштта ши чӀело мега бохуш хьо. Вообще, стаг я и бохуш, цхьа хезий шуна? И ду-кх, и ду-кх интересный ду. Ца хозуьйту-кх и нах, да? Больше боху уьш вендетта, да? Больше боху уьш. Не то, что... Ну, ас боху, и ши чӀелин йолу шу пайхамар ю пидорас. И магийна йолу шу АллахӀ ю пидорас. И цу хӀуманна тӀехӀуттуш ерг ю пидорас, боху ас, и хӀума къобалдеш ерг. И хӀума нохчашна юкъахь даржо гӀерташ ерг пидорас. Любой молла, любой шайх. Пидор хьайоьллу, пидор шу боху ас лично. Цуьнан хатӀ гира хьуна просто, моллин хатӀ гира хьуна. Аса нохчийн къоме цхьа претензи йиш юц? Я гӀалгӀай къоме. Дера яц. Оцу суьйли, оцу хӀумашна ю-кх претензи, хетий? И йоккха стаг боху йолу хӀума яц, иза ю те шен ши чӀелин, скорее всего, ламанхо. И, скорее всего, иза хир ю-кх иштта хӀума, и поддерживать деш. Ши чӀагӀ яйтина ю уже. Ши чӀагӀ яйтина. И бат тера ю, бакъдерг, и бат чӀогӀа тера ю. Шен цхьа родственный проблема ца хилча дац, и хӀума новкъа дола ма дац. Кхетий шу? ХӀун хӀоьттина, хӀун хӀоьттина боху цо, дац? ДӀа ца волало те, тӀехвала, дӀа ца волало те, аса шен кайф тоьхна, шен деша а ваьлла, метка ечу хилла, цхьа кайфарик вац. Шен думкашка а вахана, шен данц, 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 я, да, шен цхьа ритм лаьцна метка ечу. Вала, тӀехволуш, цхьа кертал нехан тӀехволуш, ой, рекъий ма, мотт йо. Цуьнга кхин дӀа а ца хьожуш, да, шен ритм сбить йина цо, да, дог тӀе, хӀун хӀоьттина те, хӀун хӀоьттина те, дӀа ца волало те, ваха цо. Цунна ден, хӀун хӀоьттина, да, хӀара хьан хьийза ю, хӀара, я суьйли. Хьо хьан хьийзош ю, шунера хьан Дела да ала, хьо дӀа ца волало хьай, да, хьай, хӀун олу цунах, хьай построение, хьай поджопник хьан эц, короче, да, хорошо буду, ала, дӀагӀо, вало. Нет, всё равно он лезет, дуй. ХӀинца ахь дийцина долу хабар дуй, иза хабарх уже хьан и курдюк ю, ас екъор йолуш ю хьуна 100%, да? Ахь кхин тӀедуьйцун дерг дац, цуьнан ойла елахь, цуьнан ойла, ахь кхин тӀедуьйцун дерг дац, цуьнан уже ойла елахь. Эс хьуна дуьтур дац хьуна, и ахь дийцинчун ас хьан курдюк 100% егор ю хьуна. ХӀара юьхьар язло еш ю, хӀара шнайра дац. И ца язъеш хӀукхар дац. Социалча яц. Бер дара Ӏа тӀера яц те бохуш, Ӏа дуьтуш яра, Ӏа тӀайолуш яц. Маршалла ду массаьрга, марша дехира. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам, ва батал Шишани. Ва марша вогӀу. Делера маршалла. Буто, хьан етта етти тана, твои реактивные ракеты кечдеш, мотор собрать беш ма царо. Сарказм яро, вехман билаш. ХӀун ду, хӀун ду, могуш-мегуш. Шаьвиг могуш вуй. АлхьамдулиллахӀ. Буто къарвийр воций ма хаьара суна, эча куьйара, къарвийр воций ма хаьара суна. Къар ма ло, къан ма ло. Марша вогӀу, Дела, марша вогӀу, центр. Со хьажа олу, ву со, хаза санна. ХӀинца хьовсур ду-кх вай. ХӀокхара хьала, Ӏад Ӏийчи, шаьш шу витар яц, шаьш шу йойур ю. Шу шу бохуш, уьш цхьа дестар къамелаш деш, хьо ма байа-м аьлла, кхаьрга масийтарш кхеташ бац. Вай снимкаш луьйш тӀаьхьа бойла. Ӏаддам ца Ӏий, снимкаш луьйш, Ӏаддам ца Ӏий. Латих цара снимка тӀаьхьа. И хаьа суна хӀорш, и ша верг гучу а валийтина, иштта вахийна, шен чу деттийта гӀерташ хир ву, и йоккха стаг, да, цхьа мазохисташ йолчу тера ду хӀорш, да, цхьа. Валла, билла, дохко-м чӀогӀа дойр ду шуна, шу. Цу тӀехь шеко яц шуна. Оцу цӀахь йолу настроенеш гуш ю царна, хезаш дуй шу? ЧӀогӀа гуш ю просто, чӀогӀа хезаш ю, гуш ю, до, мониторить еш. Рашка тӀеюьйдуш ю, уже понятно, уже дукха мисна яц. Оха кхакха бего хан тӀекхочуш ю, и ду. И ду. ЦӀокан тӀехь чувствовать деш ма ду цара. ТӀаккха хӀинца вукхара хӀун боху хаьий шуна, хӀинца эфир ю цхьа, хӀун ю аьлла, вайши ю, цу чу яьллина Муслим СС ю, да? Короче, СС хӀун боху хьуна аьлча, чу ца хӀиттайо вай уьш, запись, да? Вай я арахь долу нах хир, Ӏедал бор бу аьлла, цхьа а уверенность яц шен боху. Я Ӏедал цӀахь болчу нехан карор ду, и даже это муьлхачу нехан карор ду ца хаьа пока боху Ӏедал. И Ӏедал, и нехан карадахча, вай цӀа дуьтур ду дац ца хаьа оцу наха боху дац, кхетий шу хӀун боху кхеташ ду? Йо, гӀалгӀай, йо, гӀалгӀай, шу дицу, ца хеза ван тӀаьхьара. Йо, вукхо тӀаьхьара аьлла вопрос дели тӀаккха. Иштта хӀинццалц 4 шо хьалха, 3 шо хьалха, короче, вай оцу чохь къамелаш деш, вай цхьа демократина реза а вацара, вай группанаш яц барт ца хуьлуш йолу тӀаккха, Жамбулат, Шмамбулатар бийцара цо. Вай демократина реза а дацара боху вопрос лучо. Вай протекторатана реза а вацара цхьа а да, короче. ХӀинца тахана ша вегге и къамелаш мел динарг, демократаш хилла, хӀун аьлла наг хилла, дӀасабевлла хӀара дан хӀун ду боху цхьа вопрос дели, дац, ца дели цунна ответ, дац. Это, иштта хьал ду хӀокхарна юкъахь дӀадоьдуш. ХӀокху кхерий ду хӀокху кхаьпнаший. ХӀора кхаьпнаший, и цӀахь долу кхаьпнаший, хӀорш цхьаъ ма дай вайна гучудаьлла ду, гӀуллакх ша дегге. Это же. Оцу нохчийн къомо шайна хӀун до хьовсийша хӀинца? Просто хьовсийша, цхьа жимма, и рашки яц, и гӀазкхи юбка яц, и охьайожийтийша. ТӀаккха хьовсур ду шу шайна хӀун ду. Шуна хаа ма хаьа, шайн вовшахтӀехь къамел деш шуна хууш ма ду, мненеш муха ю. Оцу Нохчийчохь ламан хӀун дац, ас баккха хьоьга, сийсара къамел дина, са хиллалц почти дуй. 6 сахьт делира, короче, Ӏуьйранна. И хьадуьйцуш долу хӀумаш разный нах бу хьуна, дуй, хӀунда аьлча дукха нахаца кхин связехь волуш дукха хан яра, уже цхьа ах шо дара. Юха цара сообщенеш кхияйтина, кхияйтина, уже сийсара дела массара связи валли со аьлла, дац. И хӀинца вендеттас детташ дерг дац, ламан хӀун. И хӀумма доцу хӀума дара-кх, дӀадетташ дерг. Уггар хьалхаваьлларг вац ца гӀерта. Сауди Аравера дуьйна дӀа охьа дӀа чу детташ ду-кх, дац. Это, вай собар де, пайхамар ма ву аьлчи, дац ас. Ма дийца аьлчи, и хӀун йоӀ юьйцург боху, и къамел деш волу стагана, короче. Шен накъостий йоӀ ялийна волу стаге, короче, 6 шо кхаьчча, берега. Юха шен шича аьлла шима. Им вообще, короче. И дена дац детташ долу. И вообще къа де дара, кхин вендеттас детташ дерг хӀумма дац. Вай цӀахь болчу нахара гӀуллакх поддержать дийр дуй ца хиъча-м, хӀара царна оьшуш доций хиъча-м, хӀара гӀуллакхал дӀа а хьакхаера хӀара гӀуллакх ма дара. Бакъ ду-кх. ХӀара гӀуллакхал масех шаре даьккхина, хӀара гӀуллакх дӀакхоьхьуш мила воллур вара. 100% церан ойла а хаьаш, царна и шина тӀом юкъахь, хӀара хахабизм вайн чу еанчу хенахь, церан хилла йолу настроенеш а хаьаш, церан доьхна дог а хаьаш, ша дерриге дагадогӀуш ма дай вай. ХӀара оьшуш вайна йоций хаьаш, хӀокхара ногами голосуют олу хӀорш, ара болчу хенахь ца боьлху хӀорш, Саудовский Араве ца боьлху хӀорш, хӀорш Афганистане ца боьлху. ХӀорш именно демократи йолчу пачхьалкхе, светский законаш долчу пачхьалкхе боьлхий хаьаш. ХӀорш хӀун адамаш ду хаьа дела, дӀадолийна ма дай, ара ма дара дийча, долучу хене дӀадуьйцуш ду-кх хӀара, иштта масех шаре даьккхина. БархӀ стагийца, ламан хӀо, бархӀ стагийца сийсара къамел дина аса. Оцу бараммо шайн керташкахь, шайн вежарий юкъахь дац аса вопрос, каждый, цхьа шимма ша за первый, за второй иза, вукхарга дели аса вопрос. Ша шайга и видеош гина шайна, хьайца зударшна тӀехь лелош болу хьал. Шайн кертахь, шайн вешин шичой юкъахь. ХӀокху кертара хьайца йоьду аьлла, араяьлла йолу зуда, короче, йитлиш, дӀаяхийтиш, цхьаъ ша борша тийна цига йода дӀадаьлла шуна аьлла бара. Делан да бара. ХӀара хӀун ю, я бохуш, да? Вообще, аса бара, хьо виндетта дуьйцуш дерг, чохь вообще хӀума доцург ду-кх. Со Ӏадийнера-кх со, да? И до того, и кондиция бу-кх и нах. Кхетий шу хӀара гӀуллакх? Цундела меттахбевлла бохуш, и башлам, блядь, бохуш дац, оцу чу иккхина, самого ладегӀа долу, иза уьш просто так деш дац хӀара хӀума. Кхетий, и шайн цхьа тӀаьхьа туьйсуш йолу маӀарш яц, гуш ма ду, вовшийн деш ма ду къамелаш, дац иштта. Молланаш ша цхьа хӀума ца бах бара, но гуш ду бара и сурт дац цара хӀоттийна долу. Ша йолу лартӀехь коьртана галъяьлла ерг ша ерг цигахь ю бах дац, это хьай доьшу. Хан лутий. Цхьа хӀума хьалатийна антибедуин, хьай камера, дай. Ай, камера. Иштта хьал ду-кх шуна, дац? ХӀара случайно хӀумаш дац. Тахана Булат чу веана, короче, дина долу къамел дарий. ХӀара продолжение ю. Ага. ХӀара случайно хӀумаш дац. Со Ӏовдал вац, хьуна, ой, хьо, веса. А чӀогӀа нисдели, дили случайно? Да, да, да. Вот случайность. Ага. О, тема что? Целая она, видишь, Кхин цхьа хӀума дац, из цхьа шугул бола цхьа шорцо, и ца волуш дац. Къамелаш динарш чу бахкалц. Ас эр ду хьуна, соьгахь бехк ма била, деши улла ю продолжить дера. ХӀара положение командовать деш, Лазурный берегехь ваххайна шнир ю. Хьовсал а нах. Хетий шу, зази, шмази, кази бохуш, оха чу дац цхьа паллуьйтуш дац. ХӀинца со тӀе дийно-дийно, кхин-кхин сан хӀуманна чӀагӀлуш ву со. И Темишев бохуш мара дуй? И шмара полностью Лубянкица хӀинца ша хьалха санна болх беш ю. Кхетий шу? Цигара хьан команда ю, йоккха стаге елларг ю, вовшахь елларг ю. Чекхвала ламан хӀу, бехк ма била, юха. Ахь чекхдаккхи, Алла реза хуьлда, и ду-кх ас дуьйцург ма дарра дийцича. А собар де, Темишев, оха хӀинца боху тхан, жигара бер болуш бу хьуна тхан цхьацца хӀуманна, ас дӀахаийта боху шуьга, и кехат хӀума аьлла, сайн адвокатца, кхечанца полностью Ӏедалца дерг дӀа ца делча, дӀадерш ца гучуяха йиш яц, хӀинца процесс уже дӀайоьдуш ю шуна, са ма гатдеш. Ша мел дерг шуна хьан доьллур долуш ду шуна. ХӀокху инзар даьлла Ӏедала и кехаташ хӀума ша дерг ас шен нотариусе тӀе печать тоьхна, официальный переводчикаш перевод дайтина кечделла, чуделла, вообще Ӏадийна. По терроризму. Иштта хьал ду шуна. Селхана вай жимма Грузи хьехош, экстрадици хьехош. Ага. Хабар дийцинера, хетий, шайн дог, даг доладелла цхьаьна уже цхьана, да, короче, олделларг даг доладелла. Ага. Короче, последний рубеж чулилла уьш бабон, дуй, хӀинца, Дела, шинца реально до цхьа суьйли бат йолу, короче, цхьа естественно курдюк валин йолу цхьа шнир яц до, цӀера хьаекаш йолу, цуьнга со кхера а вейтина, со сацор хӀума бац, шу инзаре гӀалат йойла шу. Он ши кхин цхьа стадиш ю шун, шун кечна вага инзаре дукха спискаш ю шун, ма дарра дийцича, дуй. Пока цхьа белхаш бу цу тӀехь дӀабоьлхуш, гуш ца йогӀуш. Шу шнириш шаьш ма-ярра гучуйойла шу шун. Шу тӀаьхьа енаш до, цӀера хьаекаш йолу, тӀаьхьа енаш ша ерриш яц, шу шаьш ма-ярра гучуйойла шу шун, дукха хан ца йисна шун. Делла да юкъ, нохчийн къомо ца хатта кхин а лахьаш верг дац, Грузино, даже цхьацца берш шайна, Украино запрос йийр долуш нах бу-кх вайн, ламан ван, хӀун хаьа, ас бакъ дац. Аларм, аларм бара, я, и ду хӀокху. Аларм, а юкъ, аларм, аларм, юкъ йоьдуш бара. КхидӀа ма дац. Ахтун, ахтун, да, метта болу. Please, please, бо, да? S'il vous plaît, да? Массо а маттахь метта болу кхо. Хасим, Эбек, связь, ю. Алло, да, связь. Кукурузник ваха дона, да, да, связь. Вир, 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 асли, асли. Аллах реза хила, дика, короче, призыв. Ша Израило массо а кхохо яхкуш лелаш. Шныр. Йо, вай Израиль, вай васа. О, так дела. Ша йолу семейка ю шуна. В доле дац, кхетий шу? Ша йолу семейка ю. КӀентий, йоӀарий, ша еге дац, это. Да, да, ду шуна, ас бах шуна лично. Ца хилча волу дан долчун, ном хӀара дац бах. Да, да, хӀума дац. Ас хьо кхуман тӀе хӀуттуш вала, сан да вала, суна таг ца йира боху ас лично. И бах, аса. Так, хула суна, нехнаш ас ловзор бу бац. Да, уже сайн дена и ала дезаш хьол тӀе ваьлча, со хӀулча ас ненаш ловзур бу бац шуна хаа дезаш хилира. Ненаш ларбан беза, ахча ма лой цара. И чӀогӀа хазахийтира хьуна со, ламан хӀу, ахча хӀума елла аьлча. Ахча хьанна делла? Яхь хуьлуш ма вац со. Ламан хӀу, и хӀума хӀу дер да? И хьанна делла да, ахча леш соьга? Хьанна виндет хьуна хӀума елли? Да, вис сон эшам хӀинца а даже эшар хилча. И заза бакъ цхьа финансирование еш, вот тахана булац, и просто и хьахоц, балагӀош со, и вопрос дал, кхе умш юкъул дал висин со, и чу веш хот, и ахча хьан делла шун, эр даре. Дела, суна-м ца хаьа. Сайх ца хьакха дале ма хаьа суна. Бахар, цо бахари ламан, хӀу ахча луш, тана, зок чу ца ахчанаш луш, хӀун дина бахар, цо бахари. Дела, и дукха ша дерриг есу цин со, и цо аьлчул тӀехьа хӀу ойлина хаьа. Со финансовая независимость ву, со хьо ву, кхин вег ву, чохь да, со гӀой цхьана а де съёмаш оьшуш, хӀу гӀой спонсорство оьшуш, грант. Не, цхьа хӀума эр ду ас, бакъдерг ала, ма цхьа хӀума ала деза. Цхьа хӀума ала деза, бакъдерг, бакъдолуш боху шуна ас, эша, соьга дӀагайта ю. Ахча оьший доьзал дӀабугиш, иштта зазина ас и тоьшалла дийр ду соьга цо аьлла. Но соьга и ахча оьшуш, и доьзал къайлабаккха безаш положение йолуш а, соьга и кхачам ца кхаьчча соьга и багах цо Оцо делла бахарх, оцо делла бахарх. Ас цуьнга сайн ахча оьшуш ца элира, даже накъостан со, ас оьшахь эр ду элира ас цуьнга. Дела реза хила, и Хьо ден ваккхаьча ма яц, семья, да, дома бай, ден ваккхаьча ма бай. Да, и со иццахь йолуш ю кхин шайга, ас цуьнга Дела, и ахь делча санна, и накъост, и заз суна Дела реза хила, иштта аьлчи уже, и делча санна хазахетта суна. Суна цу гӀайна ахча а эшара, со цу гӀайна несан бидла а вара. Ну, ахча суна хьаделла шена хууш ду деллачунна. И вай дуьйцур дац. Уже иштта хӀума дара. Ас и деллачуьнга а, шега а ала элира, иштта оьшург бехара соьга, но соьга. Сан матте алам ца делира цуьнга оьшу. Ну, цаьрга хир ду бакъдерг аьлча. Церан Темишев Мусас дукха дика къола дина бакъдерг аьлча. Темишевгахь шорта ахча ду, нехан къоман хӀума дика къола дина ву Темишев Муса. Москва, типографиш, центрехь типографиш, хьан йолчу газеташ печатать деш, журналист ма вай, «Золотое перо», ахча шорта дара цуьнгахь. Юха Лабазанов волчу а оьхуш, цхьацца вай герзина накъостий бу оха чохь виндетта, шайгара-шайгара ахчанаш даьхна бохуш цо, дац, показанеш ю вайгахь. Лабазанов цӀене дац, ас действительно дуьйцуш ду шуна, ас дуьйцуш дерг дац. Лабазанов валош, бахка а бохуш, шайгара-шайгара ахчанаш даьхна Темишев Мусас показанеш ю вайгахь. Это, иштта и хӀумаш лелийна ву ара? Не, ахча, иштта ахчанаш ца олуш тахана, со тахана, иштта ду-кх аренца волу. Иза Польша, ши бутт, хан яра, ас чохь яьккхина, нах дуьйцуш там бац, бехк ма дара, шайн доьзалшна цхьа диларш а яа ваша, цхьа уггар дешёвый цхьа яа. И социал цига яа хӀумма ца тоьара цигахь доьзал. Делла, ши бутт боцург чохь хан яьккхина яц ас диъ шар чохь, ас Польшехь. Металл базехь, штукатуркаш, до, фасадаш, тёплый полаш, отоплениеш, секьюри, ас болх ца беш меттигахь йисна яц. Это, просто ца эшийта ца хуьлу. ХӀора кӀирнах Ӏахар бац, 15 кила, 20 кила ю, а жима Ӏахар оьций. ХӀора кӀирнах сан выходной долчу хенахь, и цхьа де, и доьзал царна шашлык яа вар. Шу дукха Европехь Ӏаш бохуш. Ва шу мичахь Ӏаш ду? Вай хӀун аьллинг, хӀун, ахча иштта цӀа кхуьйхьалча, хӀун аьллинг де, рагӀу деш вуй, божал деш вуй, хӀун аьллинг, гараж деш вуй. Вай собар де, хӀокху доьзална хӀинца тахана езарг царна яа ца йича, кхана Ӏуьйранна могуш хир ма бац уьш. Аша даьккхича хӀун пайда бу? Аша гараж, божал, цӀено дича, шу чу могуш доьзал, аша чу бугуш ца хилча. До срок дӀаяьлча, цхьа ши де дисна, цхьа тӀе мехаш биттина, леха а лоьхуш, и диларш лехьош, туькан чу буьйбелла. Блядь, цигонаш санна, Делан да, со сайх уже, я суна хӀорш гуш ма бу хӀора дийнахь, со-м туьканахь балахь ма вуй. Со цу ара а ваьлла, хаьрга хьежа везаш ма вац, ма бара хьан гуш бу суна, ша беш лайта бийца санна. Уггар йора, хьан оьцуш, 20 цент, 20 грош йора хилча, и охьа а йолу кхинаг оьцуш, хета, леха а лоьхуш, самый дешёвый диларш лоьхуш, чам баьлла богам. Да, Делан да, церан доьзал, да, то къахетарх суна. Уьш борш бу кхуьнан деттай, цхьамма боху бахара кхузахь, действительно, шаьш лаьтташ долуш, доккха хӀума ду-кх, ши лоток ваьш ца тоьу, кӀирнах бохуш, цхьа къамел деш бу бахара, уьш борш бу кхуьнан. На, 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 хӀорш нохчий хӀетте яц. ХӀорш Абхазехула, Астраханехула, дац, шайн журналистийн зарплаташ тӀехула, дац, дӀо Азербайджанехула, Грузехула, дац, хӀара дуьне мел ду, делла ма бац Москвахула, дац, делла ма бу, мел чӀогӀа Ӏаш дар тхо, оцу Москвахь бохуш йолу лапис гелга хеза хир ю. Вайна хӀун оьшур бара, Къарчис, вайна хӀун ю, вайна по кайфу Ӏаш дацара вай. Бара хӀорш по кайфу Ӏаш, бара, хӀорш бара. ХӀинца иштта хьал ду хӀокху. А нохчан хӀун деш дара? Нохчан хӀун деш дара? Соседний республика дам эца воьдуш, ракам хӀоттой, открой багажник, вера. ХӀун аьлла, шире ноги, сука, бохуш. ХӀара, блядь, Москва, хӀара пидорас, хӀун бераш, блядь, садоӀуш ю. А со дам эца воьдуш, ракам хӀиттош ву. ХӀорш дика Ӏаш ю, блядь. Дукха, и дукха, и ду вай боху, кхетий шу? А тӀаккха хӀинца хьа а яьккхина, рассал цхьа шлиру, вай сарчу хӀума чу кхиссича, хӀокхуьнниг ю оцу юкъахь хӀокху канал чохь берш. ХӀокхо шен йоӀ яц, а вуьш а тийсаш бу хӀокху чохь берш. Царна, короче, хьайна луург уьш байа дӀабаха беза бах, шинниг глубоко верующий мусульманка а ю, къематде, Темешев. И атеист хьан йоӀана аларг вуй, цунна дуьхьал хӀума элий ахь, юха нахана айхьа боху ахь иштта атеист ши цхьа пал. Оцу нехачерий буй хаьий хьуна, дайш, нанош, цара хьуна а боху хьуна, хьо гей ю, хьо стаг яц, гей ма, ма яр гей. Аса-м церан пайхамар ю боху гей. Церан пайхамар ю боху аса-м гей. ХӀара юххехь лергехь хезаш дац, за фоном хезаш музыка ю дӀайоьдуш, шуна хеза хир ю-кх и запись тӀехь. Законно дӀайоьдуш музыка ю, зудабераш ду, Ӏай, Ӏий бо, полгола вирш. Кутаев, чохь декаш хила долу жӀаьла санний? Ду, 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 жӀаьла ду, вукхунна. Иштта бусулманаш ю хӀорш, дац, кхетий? Цхьа нахана хӀума ала а гӀерташ, цхьа дум болу устагӀий, газий хилла бах дӀайоьдуш устагӀан. Дум болу устагӀа хьалхабаьлла хилла, газа тӀаьхьахӀоттийна устагӀа харш тӀехула оьккхуш, и дум ирх кхоссабелча. Ва, гуш ду, гуш ду, аьлла, газа. Шен постоянно гуш дерг дац, и га ца гуш. Уьш бу и газа йохуш. Шу даим гуш ду и, дац, кхетий шу? Даим, Темешев, хьоьга боху лично. Хьоьга боху, йоккха стаг боху. Аса кхара, иза дац кхерий, прогнозаш хӀиттинарш иштта. цхьаъ шиъ дӀавийча, цхьаъ шиъ угроза йича, цхьаъ шиъ вуй ву аьлча. ЦӀернаш, мол боху пидорас улле хӀоттина да, начальник полиции цхьаъ дийча юха. Кхарна хӀун моттара? Авось прокатит, авось пронесёт. И шайн чекхде ду мо. Бля, нир чӀогӀа яьлла, и прогноз хӀиттинарш уже шишан. ХӀокхарна, муто нохчий просто ца бойзуш дер ду хӀокхарна. Бицбеллакх, бицбеллакх. Абург Зелим кхин вег шайн истори хьовсийша, кхин вег. Ас царах тера оццул деналла долуш ду ца боху шуна. Нохчий хӀума тӀе мел гӀоьрту, кхин дуьхьа. ХӀинца вай цӀа даларе, хӀинца вай цӀа даларе, уьш отстреливать беш вара со, жӀаьлеш санна. Не, махка сай, дайша, Дела да, со цӀа валаре. Ас куропаткаш санна тӀе бадедеш, со как раз дика Ӏамин вара и цхьа хӀуманна. Дела дуьхьа бара со, бӀабу йогӀу моттийтара. ДӀа лаьтта хьоьккхина, сайгахь, я муьлш вигахь. Мел йолу хӀума юкъа соь лаьтта хьоьллина. Кхетий, цӀаренца. Массо а почти каждый ши район гӀовш кхетачу меттехь лаьтта доьллина хӀума догӀу со. Чу вогӀуча, ара волча хьаэца. Сайн каре вариант йолччуьра дац. ХӀорш дӀакъежо Дела, цхьа хӀанш дина, еза, леха а ца оьшу, атта хир ду-кх суна. Иштта ду шуна, кхин болчерий ду шуна, кхин ду шуна. Дац просто хан. Нохчий кхера а бина, нохчий кхера а бина, и боьха хӀума тӀеоьцуьйтур ду моьттуш, юха ас масийтта даим олуш дуй. И хӀума тӀеоьцуьйтур ду бохуш ду-кх шу дуй, Дела да. Ма дӀаяьлла ситуацию аша выбрать динарг, да? И кхера а ца луш, нохчий, именно оцу гӀазкхий шаьш признать 400 шо ду цара леташ болу, да? Цул хьалха Ӏаьрбошха лаьтта, цул хьалха Иран, Персидский империях лаьтта, юха Тимурлан, АстагӀа Тимурланах лаьтта, Тимурах лаьтта, Тимурлан лаьтта, Золотой Орда лаьтта, Эдиргирей хан Крымад лаьтта, дац, иштта схьадаьхкина ма бу нохчийн къам. Шу таханлера мича, мацина цо хӀинца дуьнен чу йолу хӀума, гӀазкхий юбки, Путине памперсаш кӀири чу а йолу, бидаш юьзна йолу, дац, цу чуьра иштта хьалакъ эцаш наггахь, дац, угрозаш еш кхуьйсуш йолу. Шун нах ма яц, блядь. Шун нах ма яц. Аса халахолчу гиний, пайхамарий санна, аса сурт а до, это пайхамарс. Куркума яц, цунчан красит, куркума цигахь. Дорогое удовольствие, моча верблюда и цуьнца корта буьллуш ма хилла пайхамаро. Хьадийшха, дӀадаьхна пайхамар, кӀелара хьаваьлла вац аьнна. ХӀара цхьа можа, короче, хӀара хӀорш муьлш бу, на? ХӀун ю, ца хаьа суна, хӀан метта цхьа язйина суна вайн накъосто. Муса Темишев в эфире сказал, что Абрек Зелимхан — это разбойник-бандит. И мичахь ду те и къамел, дац? ХӀан, Делан неӀалт. Цо и аьлча, хьо сац, хӀунда ву, русские все хорошие. Это мы не умеем себя вести, бац, мы все русские хорошие русские, у меня друзья. Дела, и хьайга, и каря мича, и хьовсийша, и дац, и действительно, и цо дина хир ду аьлла, со шек вац, бакъдерг аьлча, и къамел дезар-кх суна, дац, дац те, цхьана. Но дин тӀе хуьлуш, дин тӀе хуьлуш хилча, и цу позици тӀехь саца везаш ву, хӀунда аьлча 87-й ду, масал год ду цо, 89-й год, ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух, иншаллах бохуш ву. Да, сайн дахарехь хезна дац суна, сайн лет 20 кхаччалц и къамел деш. И вай дине вац, буту, дине вац, и дагахь почти Къуръан хууш стаг ву хьуна иза. Цо: «Салам алейкум, товарищи мусульмане», бах цо, хӀокхо, журналист МГУ яьккхина, хӀокхо: «Салам алейкум», аьлла, законно дӀабах, кхетий, ойла е, балан. Муха ю разница? ХӀара мел кхин чӀогӀа ву-кх глубоко верующий. Да, иншаллах, сайн дахарехь хезна дац суна. До начала 2000-х годов, иншаллах, олуш. Первый Темишев багара хезна ду-кх суна. ХӀара МГУ, и хьафиз, и факультет хилча дерг ду хьуна, вендетта. Это журналист Ӏамош полностью. Конец 99-х, начале 2000-х бан, иншаллах, ала доладелла дац вай цӀахь. 89-й годехь Темишев ву-кх, иншаллахӀ. Ассаламу алейкум бохуш, приветствие еш ву-кх. Да, товарищи мусульмане. Товарищ. Форум чу цхьа видео хӀоттийша тӀаьхьара йолу, цхьа видео яр чу хӀотто йиш йолчу. Ас яхьийтинера и цунна, Ибре, ламаз тӀехь вац, Рамзан хьо. И мила хӀума ю? И можка. И можка ас тоьхна. Ва можка. Ва ас боху-м, и муха хуьлу, и пайхамаре. Аса можка сан публикаци ма ю, со бара, аса публикаци хӀоссо сан канал тӀе. Вай пайхамарс куркума. Нис сохун цвет ю кху, хьажа, аса тера ца хета, цхьа хӀума тера хета. Точно дӀадаккха хӀума дац. Ну, центре он тӀаьхьа ца кхуьйсу, центре он дӀаяхьийта аса тӀаьхьа кхета. Азал центре. Делла да, юха точно. Тахана Зазас, Маза, Темишев хар ма хьехабел, ведет тена, Расал, аман хуа, Расал, после этого йоккха стаг гучуелли-кх, дац? А, йоккха стаг гучуелли-кх, следующий, дац, это, и угроза еш. Просто ойла еш, о, была. Ну, случайно, да, скорее всего. Ва ма хо, со хьан меттахалц дӀалочкъар вара хьуна, тӀекан, да, да. Вай, мича вер ву ца хаьа, вегош ву со, ас делайн, канал дӀадайча, мон я веза дарите. А, случайно, случайно, араяьккхина. Юкъ цуьнан гӀуллакх ца лаьча, вукху хир дац, со паллаха, ча кхий иштта, уггар чӀогӀаниг аьлла. Вахьа, йоккха стаг подключить вина, да, Темишева. Бан, да, Темишева, бан. Мел делла те, Темишев, оцу йоккха стагана мел ахча делла те? Интересно ду-кх суна. Йоккха стагана хӀума елла яц, йоккха стагана тӀехьа дойтучу видеоши, уьш дӀаса йохур, бесплатно болх беш йоккха стаг. Вообще, йоккха стагана компромат ю. ТӀехьа деш видеош гучуелла йоккха стаге. Ца елла йоккха стаг? А? Ца елла? Бута, и до, хӀу еза, после масса идич, басар ма хуьлу цунах, цу и хьаькхна юкъе. Да, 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 да. После масса хьаькхча нормально хуьлу баба? Оливковый. А, важа дац, цхьа сверка хьоьжуш. Тмин, и гӀоле дац, дац? А, да, да, тмин и куркума и цхьаьна ийна. Тминнинаг Ӏахча вообще дарба хуьлуш хӀума ду хьо. Тминни масла хьакха вуьйцуш хилар ву-кх вай пайхамар, аьлла, народ йолчу, геморрой лечить. Тмин, шерш хилийта, да? Не, вообще там буйсан, короче, за канал ке, вадоса мегите, хьайн дек вак, хьан лерг болаг, ас вай модель ца, ты я доучу цицки дугӀа, да? Ну, жин ду, короче, жин ду, я шейх ду. Ду, ас Адольф аьлла цӀий дина, Ӏаьржин ду. Короче, со ву сан буйсан листать еш, а раз, цхьа видео тӀе кхочуш со. Короче, фиников, польза от фиников. Хьо, ма, название хезча, ма, мой пайхамар финик шун ду, шун, хьажа весо, шнеру, хьажа. Первое, цун назначение хӀу ю ала? Дружок мягкий выходит, боху, короче, бел сан, белгӀаш сан чӀогӀа ца гӀур, кӀадлой, мадлой, короче, аьрдик болу аьлла. И юкъа цун назначение. Цунна еана кху кхин пайхамаро, представь, деш финикаш. Геморрой хилла кху пайхамаре. Цундела любить еш. Вай, ас сийсаре цхьаьнгге и финики, и эмкал чиш мел деза аьлча, цо мел диттина дена, вообще къаьда дара хьуна буту, да, цо? Нет, действительно, научно доказано боху цара, что после употребления фиников, короче, и рикъа цхьа лор больница нохчийчу, уьш яц, зиг дӀа а оьхуш, и муьлш бу аьлча, буй Дела да бохуш, да, цецу Дела да бохуш, чо YouTube чо забить я, да, вай шу хӀун яздина ши, хӀун яздинарг бохуш, да, цхьа чу детташ дара хьуна, да. Асхаб Табаев пьёт мочу верблюда, аьлла, чу язъе, а? Аьлла, аьлла, тахана, короче, молла волчу вон хила везаш ву-кх, да, литр эца а эцча, Дела, молла дӀабаьхьаш ма хилара ву-кх. Ас боху хьоьга, шен юххера вовшах вацахь, ма гӀолахь, вовшах ву шен юххера, накъост ву шен, аптеке ша чӀагӀо йо ван, литр эца а эцна, массо а аптекаш волу чекхваьлла. Тховса суьйранна вахана, моллега, короче, шен накъостега. Пиво-малам ца магийра аша, хӀара чиш мукъ ма ле вай аьлла, охьахуур ву ша бахара, дац. Централ вистхуьлу. Ас форумчуьра видео хӀоттий бара, сан цуьнга дика хьажа-хьажа ладугӀуш, сан киччахь. Это болчу хӀотта. Муьлханиг ю, хьан? Муьлханиг ю, я, Централ. Последний видео ю цига, форумчуьра, последний. Нарушна хӀоттий Центурион, сяйтнаг чу. Дика ладугӀуш цига, со гӀоло цунна къийсалуш. Здравствуйте, Къуръан. Накъост ву, Сийсара Вендетта, цӀахь духкуш нохчийн перевод дина, эцна Къуръан ду шен бахара цо, даьккхина-кх цара, нохчийн маттахь ду бахара перевод дина шен чохь. Бухари, Муслими хьадисаш ду, хьажал. Так, уважаемый, послушайте, вас как зовут? Паша. Паша, что вы хотите? Вы не в трезвом состоянии, я не могу вас пропустить. Я пошёл, всё. Всё, езжайте, пожалуйста, с Богом, аккуратнее. Не упади только, не упади, Паша. Не упади, упадёшь сейчас. Вот, ну, вот. Честно, можешь мне голову отрезать. Веру надо. Отрезай мне голову, пожалуйста. Не буду я, зачем мне рвать твою голову? Я тебе нож дам, всё. Не надо, зачем тебя резать? Потому что ты мусульманин, а я христианин. При чём тут? Мы уважаем другую религию. При чём тут? Мне тебя резать надо? Там написано, почитай, да. Резать вас, что ли? Нет, конечно. Субханаллах, что ты говоришь? Мы уважаем вашу веру, успокойся. Можешь меня убить. Зачем мне тебя убивать? Кег мотт хьакха цунна, охьавилла. Я не буду. Ваня, Ваня, ну, ма да, ладно, ладно. Давай, иди отсюда, всё, всё, давай, иди, туда иди. Давай, давай, всё, пошёл. Кег мотт хьакха по сунне. Кег мотт хьакха, охьавилла. Зачем у вас написано, Бог царей? Нохчи валар вегӀертар вара вари? А Сагалокха миллион доллар лур ду шаьш бохуш ма бу, шайн дегӀур яш. Иван, ну, хьабаккха аьлча хьабоккхуш ма бац ши. Дац, бах, дац. Мы уважаем вашу религию. Представь, ойла йо, бала. Баккха аьлча боккхуш вац, вац. Дела да, ма нах яц шу, я? Ма нах яц шу, я? Иштта, нохчий цхьа иштта гӀелбелла аьлла хеташ ма бу уьш, Вендетта, кхетий вайн? Пух дӀаяьккхина шаьш шу, баха цуьйлуш дац, кхетий? Да, вайн гойтурам ду сан сава, да? А? Вот это и мацан. Да, и шинен гӀо дан шега, и во милутеш, во, и вар вон, юша гой дац, ша ма вар дӀагайтуш. Алейла ма дӀаяьккхина, яьккхина, кхулум, и сан дерг. Вообще дӀаяьккхина, полностью, да. Особо, нохчий цхьа уже полностью охьатаьӀна девлла шаьш бахар кхарца интервью, кхетий? И хӀокхеран дог. Вуьшта морш. ХӀинца оха чулелхаш суьйле юкъа цхьа хӀума шуьйцуш. Не то, что цхьа генара йийца. Уьш цхьана хенахь шайн коьрта чу и дагадеъна хаийта, шайн да, шайн хьалха нохчашца цхьа хӀума эр дара ша аьлла. Шайн коьрта чу даийта, баьхьна бац-кх уьш. Кхетий шу? Церан дайш буй? Мел чӀогӀа вай нохчий ца безахь, хьааларна дуьйцур дац шуна. Дац. Дела ма тӀедогӀур ду шуна рица. Ма чӀогӀа галдойла шу, юха боху шуьга. Аша и боьха мел долу хӀума нохчашка кхера а дина, тӀелоцуьйтур ду. Бай вер вуьйр ву аша хӀума дер да. Вер ву, цхьа а проблема яц. Но нохчий кхера а бина, нохчий бай а бойуш, Ӏаш ма дай шу, дац. Аша и тӀелоцуьйтур ду боху, и бакъ дац шу. Цу тӀехь чӀогӀа галдойла шу. Долу санна шайн-шайн мийра бетта болийча хуур ду тӀаккха. Суьйре дика хуьлда шу, марша догӀийла шу боху вай чуьра кӀентий, Абу-Кирилл, ларавелла. Ой, тӀаьхьарниг Андалусия хиджра ца йихкар ва, 60 тысяч стаг схьа а ваьлла, Испания. Ю байтира уьш. Йича, давайте, 1400 шо хьалха дӀаяьлла шу хӀара, ю дерзара. Иза вацара, мила, Тузик, цхьа Кёльнский собор, архитектураш хазахеташ ду. Алекса хӀунда ца воьду, древний архитектураш хазахеташ хилча? ХӀокхерашна юкъа иза. Веана мел хан ю, 10 шо сов хан вензи рузбане яла ца Ӏаш, вуьле лелаш, найрша ма яра. Керстанех соборашкахь а воьдуш лела. Рузбане ваха ца ваьхьаш волу стаг керстанех соборашкахь а воьдуш муха лелар ву? Цунах древний архитектураш хазахеташ вара, древний архитектура ю, хьуна, Алекса, самый древний. Цига ваха веза.